Om Swastiastu. Rahajeng semeng Bapak Guru Wastu lan timpal-timpal sareng sami. Wastan titiang I Gedé Angga Tresna. Titiang ngranjing ring SMP Negeri 7 Denpasar. Titiang kelas 7-5, nomor absen 2. Sané mangkin titiang jagi nembangang titi suara pupuh sané mamurda Mas Kumambang. Deng deng dung dung, ding dong ding dang, deng dung dang dung, dung ding dung dang dung deng, dung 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 dang deng dung dang dung. Deng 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 dang dung deng deng. Jalan dadap, pajalan ragané jani, yéning salah tindak, dija mirip salah indik, krana ketinggalan kelas. Inggih wantah asapunika sané prasida aturang titiang. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.